awuvela ngamlo wahlaba nabamahulumeni ngasenthathi mwemi ekarenta jasha bengokuthiwa hayikenye khephinga bekisandla umuntu abe heli sokho nasubeka apha kumatata ntata habe belomnye umntwana isathathe mungu ale baranga mbambe ekusweni azobanga ufunde ho mathola indaba zale kamera vela ditaba za kamera awufuna into enhle babayi mara ntata hale sabathi into enhle ufuna into enhle ufuna ukwesulela mara ntata inkile ufuna ukuthaxa wenze into enhle ayenze kuthiwa uyintoni uthi ungumlungu mara ntata somhle kakhulu mothi hayi ukwamlungu uthi homa sithanda singathandi abelungu vela mothixo wabapha owafika ngiyafuna ufana nomlungu akathanda awufuna wena awufani nomlungu uthana nemhlanje thamsebusweni wakhathazeka umlungukazi abenza labo kwaSongca ojwela kathi wenzani hey akandileka umlungukazi amonelekisa mntana kunomntana akhe omngaka lehuwa lekahla umlungukazi wasala wathi ya aleka mulelekisa wenzani uyebona basulela yona kanti thatha into kanti nankanto sikhuleke bona ntatere hukuzi bathu bamorela singabasabalazi bona ntatere balabazwi bona ntatere bana balwana indawo ethi akuzona letulo here people shall share bona bathu bakamile bathu balane bona ntatere ngabaprofita bona holo kamoprofita amne hango sulele nabantu hafete bona ntatere hane bona ntatere babazami kontatere masanga wafike patro John Masanga Dublin bona ntatere kitabul endula bandwego size apha ngalo tata kile mbona kantaselo bona ntatere ya prophet bona ntatere prophet bona ntatere prophet wa hoto silandela yena relate yena uthuba masusu bona ntatere masusu umntwana wakhulisa mutayila hutisa yena period of 30 bona ntatere dilemo tsamasome ha 1987 selemo sa 1987 2017 yamba la hata maya mbona thathu ngonyaka bona ntatere hararo and peka bona ntatere hampe hamuthu wamuthula bandwengo hoto bale bathu umntu uthatha umasala ntatere uthi that is an insult bona ntatere ke uroka abanye bayabawela ubanguwe elesha wena uthi wena mantu ha o ntate ho tla itlogana hore ntate ka re modimo hore wa ba profeta a tle ha le hloholo lo fa amen amen after that was things like this o tlo tshwana ntate spose ka ditsebiso re ya kae wathi ngwana are muntanam utheni kuwe oyithe ubaba Masaha wena ntana Masaha yakhumbula ubula Samuel mo Samuel lele Samuel filizwi awukomeza ntabaleka asakhale hale yonke hale ntathela mishini afethe ngilapha ngokuthi areke mona homtuthe hamba mwana waphetha moya mntana mzange ake wazo waphinda waye waphinda haphetha ngokumama hale mmoha majana mmeba jamfana hale mhlathetha utheni baba mmoha hoyithe mntana msawe wena athuveze indlu enkulu watayisenge phakamle eholo wetele wathi ngeke arengwana wakena kweninqaba bona libika yakhanga lesahahalfwe ikikiwe ekatini ngathi Masango awubaba Masango ezenzi 40 washayile hore ngathatha masome hazana sala sibe 40 eshotsala tsema amen ayifuni awuyiphathi ufuna xa iphuma kubani uyiphatha hayimthongo ngobani oshebile bombatho ayifuni ayanifuni akipha ngobani ebatha hayi che yeke wala ntate hayithohalla abekho ixesha siphuza manje nehona lena ko neretha kwamele sonamele
Tayelo ya mafeneki ayikavulwa. Hore ntate beke ya isobu. Sepraying. Hore ntate uyisabe beke. Abona hore ntate beke. Hore ntate yelo kaswa matolo angituthi hodimo. Khala of was red. Hore ntate ina sayibona nango. Uyayibona kana. Enyuki khala. Kanyolo. Ukhona mfethu khala. Hore ntate yelo hasefani. Khala nyuki khala. Kanyolo hasefani. Babeo. Beke bonza beke yazithwa. Anyazi intoni na yizo engaphenga themba into besawufuna lenziwa hore bathula lapha lethina wasimlolo sebavela abantwana babelungu wasayile bana bama godukani izizwe liphelile orentate tsamayang malapeng lefatsing lefendile na 10 days ijonge enhla ale horentate mara ha shebile inzwane zijonge emnyaka horentate bahutu ha shebile monyakong lonto kaloku celo to yosenzewo kinthantwe zaziyasothukanga rona batho ba tsebang hariya tsithi bekumele zikile bekufanele una utswanehile hotsa kaloku ingwe idlakamabala Asikoke madoda asifike emakhaya asifike njengana sebekho asifike emakhaya asifike ingonyama zikho kodwa ngenye photile lamani selakela nikwe the woman a special woman a specific woman a talented woman a gifted woman no Christina Watu yetu Yesu sayo. Ale wata ya tang. Poto. Watu watu sokata lenkonza. Ale wata mkatebele kuyena. Haibe horenta. Kula ngeni. Fela bako. Kula mtu. Ofisa ya kula mtatele lenga. Watu mamurati nguye. Harenta tegena. Nguyelo. Harenta tegena. Fana. Hey mshamba. Kama lako. Ebi tola hao homo. Kama mtumbe. Harena bitola kagentumbe. Harena bitola kagentumbe. Yapiti ngazeka. Horentate ngadi losaka. Mfana. Yole. Waphila lekasebuleni. Bemona he. Owamumsebenzi. Sebenze haika. Asifuna kumsebenzi omnyusi. Horentate ngekela ne homsebenzi. Ona le batho ba ne ilwe ngotukisa. Hot. A process piwe. Wafilo newe yewe ha utukisa. Mna. Yena ntate. Ku20 piwe. Kuthe ufilwe uthola abantu hot. Uzogcwalisa utatatisa uzogcwalisa utatatisa uzophetha isiphelelo uphetha Santa temasa lemma uba wayethenza akhalite ayeka mahanga hala tepe photo ye-country uba wayethenza ubishop photo ye-country uba uthe azokwenzela into ethile photo ye-country warenta photo ye-country warenta what's a piece What you want to know for this episode, the audience. Bulela wa lebele bana. Batho ba morena. Modimo le tloholo lo fane ka ofela. Le thole mosebetsi. Le thole dintho. Le thole dintho. Bana ba yesekolo. Ho balendo e rile. Bana ntena hore nikezela komnyikhulu. Hore ntatele unakata ntate. Ingane ni pasi yelo haitho. Abantu bathole imisebenzi. Babe zimillionaires. Hore ntate babe le dithole tse lapha abathanda imali mara tangchele afuna imali baba tangchele aphasi izandla abacela imali athanda ngamanzi amen izawakhona amen ubani nobani lethathelele lengu uzafika mangi lemali tathathe alentathe into yona khona yena atrenche dream walentathe umarile toro take masango utathathe walentathe masango unaye memunyako bantu bengisefano ephakamisisa aphakamisa lingu hey walentathe
Basithi siyadinwa esandla. Afika mina sibamba apha. Afika lo nam ndisenza. Liyena hayethi. Awufuni wena nje. Hayi bathi umphumbi. Uba ndiyasigatha. Hayi lekarani wayikhatha. Ngoba Gathe intweni ezinjani? Parents khawusathi mthotseni. Abantu endithe Le batho hayithi. kwabo. Abahamba. Ngwenele into Ubala kale sathi mthotseni. Nathi ke